Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Selamat bertemu kembali di pembelajaran daring pada pagi hari ini. Sebelum memulai belajar, sebaiknya kalian berdoa terlebih dahulu. Berdoa dipersilahkan. Nah, pada pembelajaran kali ini, Bu Guru akan mengajak kalian belajar tema 5 tentang cuaca, subtema 3, pengaruh perubahan cuaca terhadap kehidupan manusia. Pembelajaran 5, SD kelas 3 bersama Ibu Siti Alfiah SPD, SD Islam Gergaji, Kota Semarang, Jawa Tengah. Nah, untuk muatan pelajarannya adalah 1. Bahasa Indonesia, PPKN, dan 3. Matematika. Nah, untuk tujuan pembelajarannya adalah 1. Dengan kegiatan melengkapi percakapan, kalian dapat menjelaskan makna atau istilah yang berkaitan dengan pengaruh perubahan cuaca secara tulis dengan tepat. 2. Dengan kegiatan menulis percakapan, kalian dapat menyusun informasi tulis tentang pengaruh perubahan cuaca terhadap aktivitas manusia dengan benar. 3. Dengan kegiatan membaca, kalian dapat menjelaskan bagaimana cara menunjukkan sikap bersatu dalam keberagaman di lingkungan sekitar. 4. Dengan kegiatan berlatih menari, kalian dapat menyimulasikan cara bersatu dalam keberagaman di lingkungan sekitar. 5. Dengan bertanya jawab, kalian dapat menjelaskan cara menjumlahkan pecahan berpenyebut sama. 6. Dengan menyelesaikan soal hitungan, siswa dapat menyelesaikan masalah sehari-hari yang berkaitan dengan pecahan berpenyebut sama. Ayo, sekarang materi pembelajarannya adalah ayo kalian menyimak di buku pembelajaran kalian ya, di buku tema 5, subtema 3, pembelajaran kelima. Ayo, percakapan berikut ini yang Bu Guru tampilkan, kalian lengkapi dengan kata yang ada di bawahnya. Karena kalimat tersebut belum selesai, masih ada yang kosong, ada titik-titik yang perlu diberikan kata. Berikan kata yang tepat ya untuk kalimat dialog di atasnya itu. Nah, kalian kerjakan di buku tugasnya ya. Nah, selanjutnya ayo kalian perhatikan lagi. Di sana ada banyak sekali contoh yang Bu Guru tampilkan adalah contoh tarian dari berbagai daerah. Nah, perhatikan baik-baik ya. Nah, dari tarian mana saja itu ya. Nah, kalian bisa melihatnya ya. Nah, selanjutnya setelah melihat contoh tarian tersebut, kalian, Bu Guru, kasih tugas, yaitu 1. Bagaimana cara kita melestarikan seni tari tradisional. 2. Tuliskan 5 contoh tari tradisional beserta daerah asalnya. Ayo, 5 contoh tariannya bisa kalian lihat kembali ya, yang tadi Bu Guru tampilkan. Nah, kalian kerjakan di buku tugasnya ya. Selanjutnya, penjumlahan 3 pecahan berpenyebut sama. Contoh, Bimo dan Indah berkunjung ke rumah Wati. Mereka sedang mengumpulkan pakaian bekas layak pakai untuk disumbangkan kepada korban bencana banjir. Mereka menata pakaian tersebut dengan rapi lalu memasukkan ke dalam kardus. Setelah selesai, ibu menyuguhi mereka kue bolu. Ibu memotong kue bolu menjadi 8 bagian. Wati memakan 1/8 bagian. Bimo 3/8 bagian. Dan Indah memakan 2/8 bagian. Nah, berapa bagian kue bolu yang sudah dimakan Wati, Bimo, dan Indah? Penyelesaiannya adalah jumlahkan kue bolu yang sudah dimakan mereka. 1/8 ditambah 3/8 ditambah 2/8. Hasilnya adalah 6/8. Jadi yang sudah dimakan mereka adalah 6/8 bagian. Nah, setelah itu tugas untuk kalian adalah ayo kerjakan 2 soal yang Bu Guru berikan ini. Dikerjakan di buku tugasnya ya, tentang penjumlahan pecahan berpenyebut sama. Nah, kiranya sampai di sini dulu belajar kita hari ini. Tetap di rumah, tetap semangat untuk belajar. Jika kalian keluar rumah, tetap memakai masker. Nah, berdoa juga ya setelah selesai belajarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.